Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu estabelese tan postu polísia UPF iha fronteira Fatumea, munisípiu Covalima. Deputadu bankada CNRT, Saul Salvador, hato'o asuntu ne'e liga ho komunidade suku Fatumea, balun daudaun ne'e moris iha trauma nia laran, tanba ema deskoñesidu sira ne'ebé mai husi Fatuk Besi, Lamaknen, Indonézia, na'ok sira-nia karau kuaze 10 resin hodi lori tama ba área Indonézia. Atividade kontrabandu ne'e akontese iha sábadu loron 15 fulan Marsu ne'e, kuaze tuku 8 liu oras Timor-Leste. Karau na'in bá haree ninia karau, maibé sira-nia karau ne'e ema lulun tama hotu ba área Lamaknen nian, no karau na'in rasik duni tuir sira. Tanba ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Interiór atu estabelese tan postu UPF ida iha suku Fatumea, nune'e bele asegura tiha no komunidade Fatumea labele sai vítima beibeik. Akontesimentu ida iha aldeia Motaulun, suku Fatumea, postu administrativu Fatumea. Iha agrikultór ida ho naran Aloysius Marçal Pires, ne'ebé ke hela iha aldeia Motaulun, hetan problema ida, ninia karau lakon iha aldeia refere. Totál karau ne'ebé lakon 18 cabeças. Tanba ne'e maka komunidade parte ne'ebá preokupa tebetebes ho parte seguransa ninian hodi kontrola fronteira. Iha ona postu UPF rua, ida iha Aykakar, no mós ida iha Belulik leten. Maibé iha foho rai-mean ne'e fatin ida ke dalan boot ida ba atividades ilegais ninian. Entaun, komunidade sira husu katak ida-ne'e risku ba na'ok-teen sira atu na'ok komunidade sira-nia animál. Tanba ne'e mak sira hakarak tebes atu estabelese, husu ba Ministériu Interiór atu estabelese tan postu UPF ida iha parte ne'ebá. Enkuantu Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza seguransa, Deputadu Natalino dos Santos husu PNTL liuhusi UPF atu intensifika sira-nia patrullamentu iha área fronteira, nune'e bele prevene hahalok na'ok karau ne'e. Nia mós husu ba komunidade sira atu labele husik animál sira ho livre, tanba iha fronteira seidauk iha moru protesaun ka baliza permanente entre Timor-Leste ho Indonézia. Entaun, hanesan membru Komisaun B ke tutela ba ida-ne'e, asuntu ida-ne'e husu para oinsá PNTL liuhusi UPF intensifika sira-nia patrullamentu ba ho iha fronteira para depois prevene. I ne'e mós husu ba ita-nia sidadaun sira. Karau ne'e labele husik de'it. Se hakiak karau ita tenke hein, tuir, tau lia luhan, kalau husik de'it, ke ita-nia fronteira la iha baliza ida ke permanente be hanesan tau halutu ka sene kan, bá mai karau otomátiku. Entaun, se ita na'in hein, otomátiku karau ne'e agora sei husik hela de'it. Entaun, husu ba ita-nia polísia UPF sira para oinsá atu intensifika patrullamentu iha área be arredores fronteira ita-nian, para depois bele prevene ema sira labele tama mai kaer ita-nia karau. I informasaun ne'e ha'u haree, i horisehik ha'u tenta kontaktu kedas, maibé sira seidauk fó relatóriu. I komunidade sira maka dehan katak sira-nia karau iha ema sorin, ema sira sorin mai duni tiha. Entaun, oinsá atu bele haree ida-ne'e i prevene situasaun ne'e, i patrullamentu tenke intensivu. Postu UPF ne'ebé iha parte be. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa rekoñese, no autoridade seguransa sei foti medida preventiva ida ba atividade kontrabandu ne'e. Atividade kontrabandu ne'e hanesan ida seluk mai lori sira, ita ninia animál, ita-nia mós bá foti iha ne'ebá, la'ós akontese sira mak foti, mas ita-nia mós foti hotu, ne'ebé buat ida eziste tinan barak nia laran, desde relasaun anteriór nian, entaun Ita hein katak mensajen ida-ne'e, faktu ida agora akontese ida-ne'e, obriga ita-nia autoridade responsavel sira iha setór seguransa nian atu tau atensaun sériu para medidas preventivas atu labele akontese tan iha fronteira entre komunidade sira ne'ebá. Entaun, ita hatene katak ita-nia governu sentrál, desde restaurasaun independénsia nian iha 2002, tau atensaun sériu ba normaliza relasaun amizade entre país oan-mean iha fronteira, tanba komunidade iha fronteira ita-nian ne'e, sira iha relasaun família, relasaun kultura. Entaun, ita presiza fronteira ida saudavel, amizade, mas ita tenke mós iha medidas preventivas para prevene labele akontese atividade sira kontrabandu, númeru boot ne'ebé lagun ita-nia karau 10.000 ne'e, boot tebes. Entretantu, to'o agora karau sira-ne'e seidauk bele entrega fali mai Timor-Leste, tanba karau balun sira lori liu ba Indonézia, no balun TNI iha fronteira segura ona. Tuir informasaun ne'ebé iha, mosu dezentendimentu entre karau-na'in ho ema deskoñesidu sira husi Indonézia, ne'e lori sasán kro'at no arma seluk, hodi ameasa vítima iha fronteira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.